Ég tók öllum við varum sem að ræða sko. Ég tók góðu strákur en
eitthvað að hljá hann og ég að hugsa svona með sískin sem eru á svipum aldrei ef að eitthvað svona hefur komið upp á milli eins og það Dodda og Esther og ég veit að koma eitthvað milli mömmu og yngra bróðurinn og það var einhvern veginn að hitta dætur hans og barnabörn í dag og fann alveg að Jenny er og Jenny og Andrés, það eitthvað svona svipað sem kom upp með þeirra og Tinnu og Siffa og hérna hér á Sigurði og það líka hérna Þorbjörgu og Andrés og fleiri pör sem að mér veit svona eins og eins og líka fólk sé að sýna með stund með því að sýna að ég sé ekki einn í þessu þá var ég sé að það eru fleiri pör að upplifa þetta sama og það held ég að þessi geti oft verið bara út einhverju af þessum fyrstu skipti sem kynkvöldum kom og ég veit að Chrissy og sýsti hann sem hann vissi mikið að var sýsti hann fyrir löngu skoði fyrir eftir að það gerðist en það fór þeir voru bara kæmst, það var næstu kæmst bara þannig sé þannig að þegar þau koma á staði og þau eru sískinni þannig að það hefur örugglega verið svolítið mikið sjokk og hérna mikið lagt á að það myndi enginn komast að því eða veist þetta yfir svona þannig er bara sjálfkrafa fyrir ferli í gang sko. Nei, það er þetta áverða að ljóta sem til er, en samt er þetta ekkert ljótt, þetta er ræðilegt í dýra, við erum dýr, við erum og líka því að við komum ekki fram við börnum okkar bara með virðing og tölum og kynning og segjum bara frá þessu, við veist, kynböldin er þetta og þetta og þetta og við erum bara, við erum að passa ykkur á því og hérna, svona ímeðum við þetta gerir svona og þetta gerir þetta og en það er ekki snið að fara í ánættu steim en þú veist það er kannski alveg eins gott að fá sér hérna, eina amfetamín töflu eða hérna, marihuana muffin eða eins og bjór þetta er alveg og áfengi er orsök þess að margir skilnaður og mörg svona ofbeldisverk og ég er svona, þegar maður eru fullur og bitur þá segir maður allt bara ekki maður styrir þess að særa aðra en maður vill bara einhver lemmi mann eða ég vil líka alveg sé það, ég á Guðna og hjá vinum mínum sem bara fara bara að labba utan í fólk innan bar til að lenda í slagsmálum og þess að við viljum bara finnist reyða skilja að vera lamdir eða þegar ég ætla að lemmi einhvern annan þetta var alltaf mikið drast sem er einhvern veginn